Madrasar mazé Jamiatus Sheikh Muhammad Ilyas Muhammad Ayyub Al Islamia Jamia yiánor mazé Rohingya fonná foraidde aijja bout bosór. Tólla kempor mazé zedún madares ól asé, beggúnor mazé Rohingya fonná foraibólla bóli añí ekkán arzu gorí. Onora koumor fuainore Rohingya fonná foraiyóre decót zaibar age age. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bout bosór óite loiyóre añára Rohingya Koumi Fonná Boardor torfóttun Rohingya Hanif script ibá añára forafori goríyóre aiccí. Alhamdulillah, 32cán Rohingya refugee kempor bútore Bangladecót yián óiye de Jamiatus Sheikh Muhammad Ilyas Muhammad Ayyub Al Islamia, e madrasa, jamia yiánor nam. Yiánor maze gura fuaindor moktob, héçe sówa kelas, abar hefzohánar maze tin kelas, yar baade abar ek jomat óite loiyóre 12 jomat foijjonto dourar jomat, iín beggún miliyóre 800 foijjonto fuain, iín beggúne Rohingya fonná ebbe kaidar kitab óite cúru goríyóre, kelas 1, 2, 3, yar baade ar ziín niki kitab añárattú sába no za, aijja age accíl furai giyói, híin uddá tará nize sábai sábai, alhamdulillah, Rohingya fonná ibá forafori gorér. E madrasa yián óiye de kempor maze 32cán kempor bútore beggúnottú aró ustad ó bála, fuain ó bála, foraforir torzo yó gom, fuain ó beci, beggúnottú aró beci madrasa yiánor maze alhamdulillah 800 fuain de foredde. Húde añí yiánor maze añí nize foraiyí, hétte lóti yiánor maze forer. 4-5 bosór óite lóti Rohingya fonná eçé forer, alhamdulillah. Yar baade ar ere fuainottu dorhás loite Rohingya leká loi luwa forer. Aró bout kisimma hamor maze Rohingya leká ibá loi gora foribo buliyóre Moten sáb adde, ibá óilde Moten sáb, Molla Ziaul Hok sáb, bafor nam Shamsul Hok. Ibá de asé, Moulana Muhammad Ayyub, ibá óilde eçé Nazim Talimar Amidut Talim, boiyaré ibá hoó. Baade elóm óiye, ibá óilde añárar Rohingya fonnar de asé mastor, kemp agagura guriyóre ibá de asé añárar deputy hísabe asé. Toi, alhamdulillah, toi itará fonná ibár beci gurutto di daf gori fara, aró oinno oinno madrasat foraibólla buliyóre yó, eçé madrasa ókkol, ustad ókkol, muhtemim ókkol dala gori goriyóre, Allah taala hoó. Alhamdulillah. Toi ar ziín Arbi fonná forer, dini fonná ókkol forer, iínor maze yó akida, touhid óite loiyóre, hádis óite loi, aró de asé hísab, Bormis, Ingrizi, feka. Toi ar lugatul Arabiya, aró bout kisimma elóm yiánor maze Allah dile forafori gore. Ar dawot o tobligor ham, awam maincóre fonná forar ham, héndilla de asé maiyafuaindóre fonná forar ham. Aró eilla kerat hána yó asé yiánor maze. Te hás gorí añára beci, onoráttu beci tawajju diya foredde madrasa ókkolor mikká. Toi zedún madrasa eçé asé, kempor maze 100, 150 madrasa asé, enne gura madrasa asé, maktab ókkol asé, iín beggúnor maze, endilla iskul sentar ókkol asé, iín beggúnor maze zodi ekkán hotá, uggwá Arobi bosón asé de, "Al insanu abdul ihsan, innama istabadal insanu ihsanu." Insán hoó de ibá ehsánor gulam. Onorá zodi tura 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 mace mace atikka utikka gaa baga zodi onorá modot gorí faro hoilé, alhamdulillah, faraforir maze beci utsahito óibo, beci de asé bhumika ói zaibo buliyóre añí acá gorí. Rahmatullahi wa barakatuhu. Añára e madrasar maze Jamiatus Sheikh Muhammad Ilyas Muhammad Ayyub Al Islamia Jamia yiánor maze Rohingya fonná foraidde aijja bout bosór. Tólla kempor maze zedún madares ól asé, beggúnor maze Rohingya fonná foraibólla buli añí ekkán arzu gorí. Onora koumor fuainore Rohingya fonná foraiyóre decót zaibar age age Rohingya fonná diba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar muhútem sáhebe ziín niki modorosa ókkol asé, héçe ze modorosa gínor mazé niki Rohingya fonná aijjó foijjonto no foradde héndilla asé, kessú zaga ókkolor mazé Rohingya fonná modorosa ókkolor mazé beca beci foradde héndilla asé, ze zaga gínor mazé niki no forar, híinor muhútem sáheb ókkolore, yáni moloi sáheb ókkolore aros gorédde, onora añárar koumor fuaindóre añárar fonnáre dase foró endilla hoiyé. Bicóriyo onorattún yad rakón za, beca beci añára fuain ókkolore endilla lot faidde, zeçé niki Rohingya fonná foradde modorosa ókkol asé, modorosa híinot mazé aizar goi de héndilla yó lot fa zar. Kiyólla ze modorosar mazé Rohingya fonná no foradde héndilla kessú modorosa ókkol asé, ítarattú arzu ar tamanna loiyóre, zeçé niki Rohingya fonnar ar foradde asé, hé zaga híinot mazé zaiyóre ítara fonná foribólla hissá lodde ehónor ottót mazé héndilla yó añára lot fai táki. Añára ehón aiyóre boro ekkán modorasat foóñssi goi. Modorasa yíanor mazé kessú híndilla mottofot forade fuain ókkolor lekáriya saiyum ar tarár foráriya saiyum. Taráre ki ude Rohingya zubanoré forade náki Ingilícoré forade, jiníc ín beggúnoré onorár muúntu tulí dóribolla kucíc goijjum. Toi añára saiyum, uggúa añárár boinottu forát diyum. Toi ítara lekédde híinoré aññí onoráre deháibolla sair. Uggúa zer hoiyé de asé, eçé háttun Ingilíc lekér, ar uggúa de asé eçé háttun Rohingya fonnaré de asé lekér, onorá soón hondilla cúndor gorí de asé lekédde yían. Ér bútore añára becá becí fuain ókkol dekír. Toi añára ér bútore uggúa duwá fuaré de asé forát diyum añárár fonnaré. Toi hítara de asé hondilla gorí foribár hoódde jiníccán onorá buzí faribán. Onorár bútore hone fori faribó? Hone fori faribó? Accá, accá. Tuñí foró sai uggúa tóile sobok. 11 lombor sobok. 11 lombor sobok. Kéla. Kéla. Kéla hoóde. Kéla hoóde. En uggúa. En uggúa. Zurola abas. Zurola abas. Ziba. Ziba. Lalottú neelte. Lalottú neelte. Zure neelibo. Zure neelibo. Lekó ar foró. Lekó ar foró. Sai. Sai. Foró. Foró. Zor. Zor. Hal. Hal. Thík. Thík. Táke. Táke. Tará. Tará. Buzé. Buzé. Gula. Gula. Héçe. Héçe. Zal. Zal. Saba. Saba. Mockó. Mockó. Háte thénge hédmot goró. Háte thénge hédmot goró. Elóm cíko. Elóm cíko. Amol goró. Amol goró. Boroi horó. Boroi horó. Gasottú siró. Gasottú siró. Añára aróggua añárár bóinoré forát diyum, sai uggúare tulí sai añára. Lekó ar foró. Lekó ar foró. Sai. Sai. Foró. Foró. Zor. Zor. Hal. Hal. Thík. Thík. Táke. Táke. Tará. Tará. Buzé. Buzé. Gula. Gula. Héçe. Héçe. Zal. Zal. Saba. Saba. Mockó. Mockó. Háte thénge hédmot goró. Háte thénge hédmot goró. Elóm cíko. Elóm cíko. Amol goró. Amol goró. Boroi horó. Boroi horó. Gasottú siró. Gasottú siró. Añára ehón aróggua añárár gura báiyottún fusár goijjum, toi hí báiye de asé keéngorí foré yíanoré saiyum, ekkíni sára fuaye onorá soón. Toi ibáye de asé Rohingya zubanoré zodi ibáye endilla gorí fori fare de óite gele dhoóñr dhoóñr gune hondilla gorí fori faribá hoódde yían onorá nizeré nize báfiban. Zodi sai uggúa foró sai, uggúa foró sai. Foró. Misa. Misa. Ma ibal mi. Ma ibal mi. Sa fola baisa. Sa fola baisa. Misa. Misa. Mura. Mura. Ma ubor mu. Ma ubor mu. Ra fola baira. Ra fola baira. Mura. Mura. Guna. Guna. Ga ubor gu. Ga ubor gu. Na fola baina. Na fola baina. Guna. Guna. Hoisa. Hoisa. Fa ubor ya foi. Fa ubor ya foi. Sa fola baisa. Sa fola baisa. Cúkuriya becá becí. Onorá soón eçé dhoóñr dhoóñr fuain ókkol asé, kintu héçe basíyoré añára duwá de asé, ezer fúañttu forá sai, ar uggúa de asé añárár morotfuaindor bútore ebbe cóñço zibá niki asé, uggúa de asé añára forát di. Te báiye hondilla cúndor gorí foijjé soón, añára zodi saidde óite gele kintu ar ezzon forát dit farir, kintu bidiyo lamba ói zaibo de yíanolla bóliyoré añára bicí kessú fuaindóre de asé, onorár muúntu de asé ki no gorír, forát no dir. Toi onorá soón. Eçé hottú zun fuain dekór, iín óilde or kelasor, yáni hítara agottú foijjé. Héçe ziín niki gura gara asé, iín eçé e saidottú goríyoré asé, onorá híyo gor ustadoré yó soón. Eçé hottú asé de eçé bútore. Toi hítarattún, añára yó hítarattún hoggúa fuar de asé forát diyum. Murcá ze onottún de asé, uggúa fuar de asé, añáráre kessú foriyóre, Rohingya fonnaré fori fúnaibolla de asé, aros gorá zar. Ubor, ubor. A ubor u. A ubor u. Ba ubor bu. Ba ubor bu. Ba ubor bu. Ba ubor bu. Ta ubor tu. Ta ubor tu. Ta ubor tu. Ta ubor tu. Ja ubor ju. Ja ubor ju. Ca ubor cu. Ca ubor cu. Ha ubor hu. Ha ubor hu. He ubor hu. Toi cúkuriya, añára ar uggúa zerfua tún forai saiyum. Toi huzur, onottún hon zerfua forai faribá, beggín gorí uçíbolla hono. Sai huzur, tuñí uggúa foró sai. Aforottú foró, osubida nai. 3 nombor sobok. 3 nombor sobok. A for a. Ba for ba. Pa for pa. Ta for ta. Tha for tha. Ja for ja. Ca for ca. Ca for ca. Ha for ha. Ha for ha. Ha for ha. Ba for ba. Ba for ba. Da for da. Da for da. Beca beci cúkuriya. Eçé ziín niki fuain ókkol onora dekón, iín de mottobot foré de hodún fuain. Itarár iyó de asé Rohingya fonnáre forá zar, toi itará de asé aññí hoggúa fuará de asé foráiddi. Toi beci kessú fuaindóre foráidde óite gele video lamba ói zaibo, onoráttu saité muckil óibo de hétolla bóliyore. Ziín tuillí hín gura gura fuain, ar ítarar forár torika deikkó onora. Héçe bútore gura fuaindór forá kessú zinísor mazé zodi théla aizargói de óite geleyo, ar hár bai aiyér de óite geleyo, tuáñrattu buzí loi faribá, ítara firai no fare de gura fuain de hétolla. Mumikká ustad ókkole sóiyi gorí de asé foraibálla kucíc gorér. Rohingya koume hondilla duk hoctho goríyore fonná foredde yián onora video uggwát mazé dekíban. Endilla zaga ókkolot mazé osóroti aziya yián iskul óito bóliyore e sistemot táki toné ziníc yiánoré onora buzíban. Eçé bútore añárar koumor gura gara fuain ókkol soón onora hondilla ebbere darise. Bonnua sangai hoitó saá diri ziya, endilla zaga ókkolot mazé de asé, Rohingya communityr fuain ókkol de asé, Rohingya fonnáre dam diyóre foredde yián onora video ibá sailé buzí faribán. Eçé beca beci ókkol fuain ókkol asé, aññí bútore goliyum. Héçe bútore fonná foredde fuain inore forát diyum, soón onora. Eçé kottún uggwá de asé, kemera dhoilla mikká de asé, fóñço tikké. Hondilla zal dal. Toi e zaga inot mazé yó de nizor koumor fuain ókkolore de asé, fonná forar, onora dekíban. Toi aññí bútore goliyum ehón. Rohingya communityye Rohingyar fonnáre hondilla dam diyóre foredde yián onora video ibá sailé buzí faribán. Soón, boibólla zaga nái, ar héndilla kitab ókkol eribólla honó ekkán kum nái, liyal nái. Tarfore yó de asé nizor zubanoré dam diyóre hondilla gorí forar hoódde yián onora e uggwát mazé buzí faribán. Soón onora, eçé kottún hottór uggwá ful ói táikke. E cítkalor ekkíni gorí abas. E cítor wottót mazé eçé hottú goli batac, eçé hottú neler, tarfore yó nizor zubanoré ustad ókkole dam diyóre forar. Aññí dahái onoráre, eçé boibólla zaga nái de hétolla bóliyore kessú fuain ó saidottún uçí bútore boicce de héno asé. Soón onora meçir mazé boibói keéngorí de asé hoctho gorí fonná forer. Toi onora beggúne dua goríban, zetará niki endilla zagat mazé mehénot gorí nizor zubanoré, nizor koumor fonnáre foradde, ar tarálla duar asé onoráttun. Ar fuain inor onora hál soón, untún baittún goli farer, endilla zaga inor mazé kuñur goli farer, cíyal goli farer de héndilla zaga ókkolor mazé kiyólla hoódde óite gele añárattún kessú nái de hétolla bóliyore endilla zaga ókkolor mazé goli óre de asé fonná fora forer. Onora beggúnottún diyan di ar nozor diba fán soó, aijja ar óite yián ekkán iskul óito, endilla zagat mazé boiyóre fonná fora foitto né, kintu honó ottót mazé nofoitto bóli de asé añárattún acá gorá zar. Ar aijja añárar fonná de hétolla, Rohingya koumor fonná de hétolla bóliyore Rohingya koumottún endilla duk hoctho gorí fora foredde yián onora beggúne video dekón. Eçé añárar fuara asé, añárar Moloi Saleh saab huzur, ibá yó beci mehénot gorér zaga yiánor mazé, onora ibáre yó dekíban. Endilla zaga óileyo kintu nizor koumor hátire zaga inot mazé aiyóre Molana Saleh saab tará yó de asé mehénot gorér de yián dekíban. Onora dahái aññí huzurore, onora soón huzurore. Toi dekíban, huzurore añára ekkán ciyar aní di, honó dhoilla zaga yiánot dua gorí, kiyólla zagagan beci ekটু dekíte dekíte cúndor no lage de héndilla zaga. Tarfore yó Molana Saleh saab huzure aij foijjonto mehénot gorát mazé. Dai fori. Fari. Ma afar ma. Tai foti. Mati. Fa afar fa. Rai fori. Fari. Da afar da. Ma ifar mi. Beggúnore duar aroz gorír Rohingya community hondilla hocthot asé de yián soón.